et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui corporali ieiuni Iovis-ia comprimis, mentem elevas, virtutem largiris et praemia, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorando dominationes, tremunt potestates. Caeli caelorumque virtutes ad beata Seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitte iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes.